Katushabe twamushanga omu marura mingi ah'eirwariro erihango erya Referral omu ward ey'abakazi beitu naagira ngu ebi byona bikatandika iba arikumubuuza ebyokurya kandi obu yaabaire naamanya ngu batuura aha kushaka. Mbwenu nk'oku omuntu ahika omuka naamubuuza nti nitwenda emere, naija naabuuza emere ati emere eri nkahi kandi atagisigaho, naamugira nti emere nooyenda tugiihe hi? Kandi nti oba otatwiremu nitubiisibwaho abataka. Mbwenu hati onu nawe tugiihe nkahi? Yaatandikira aho yaatongana. Entakimazire ogu yaamanywa nka Mark Kanyinondi kandi akatema omukazi we beitu akabanza kuteera abaana kandi abatuura kwija kumuhwera bakashanga omushaija ogu yaatorokire. Yabanza yaateera abaana yaabashohoza, yaatandika yaatemagura, yantema nkikiire akaana ntarikubaasa kweyamba, yantsigaho akaana naamanya ngu naafa, yantsigaho ndambiire omu nju yairuka yaagyenda. Allen naagira ngu iba abaire amazire obwire buraingwa amunagireho kandi akamutsiga aine enda beitu ku yaizire yaagaruka arikumutema bwanyima y'omwaka gwona amunagireho. Naanye tinkimanya ekyabaireho kwonka tukaba twinemu obutaikirizana ahabw'emere ahabw'okuba akaanagaho yaagyenda nk'emyezi nk'ena akabanza yaanagaho mpurize nyine enda nawe yanfaho kandi nawe ataine sente. Ndyasiima Jonathy omuntu ogyerizeho kuhwera omukazi ogu atuhikiriire nka TV West okurondera omukazi ogu obuhwezi. Nkaija aha irwariro nyizire kuha omuriraanwa waitu bakaba baizire kumushemeza reero aha kitanda eki naabaire ndiho nimureeba ogwo omukazi yandeeba yanyeta naamuhikaho yanshoboorora oku arikusituragoriinga embeera ei arimu abashaho bo nibakora ogwabo taine ky'okurya taine ky'okunywa yanyeta arikunshaba obuyambi. Nagira ati mbwenu nyowe obuyambi obu ndikukuheereza ka ntarikwija kukuheereza buyambi mpaka origira. Naamuheereza eki naabaire nyine, naaguma niimuheereza kwonka naanye niirukangirira aba TV orikwenda ngu obundi ku baakwija bakamukwata aha makuru bakagohereza abantu abari okwo abanyambabazi weena ahu yaakuba ari aine eki aine ayambe ogwo omukazi ahabw'okuba arikubi kandi naashaasha. Omugambirizi w'eirwariro erya Referral, Harrison Kagure, Naagira ngu abantu b'emiringo nk'ogu nibakira okureetwa omu irwariro eri kandi enshonga egi naagigikyerera obutabanguko bw'omu maka. Ku twaba nituinteractinga nawe nikireebeka okuza kutemwa kikarugiirira aha nshonga za GBV ninga shi Gender Based Violence. Haza cases ezo naitwe omu irwariro eri zikanyire munonga. Okuhwera Allen Katushabe nobaasa kurabira aha namba y'esimu eya 0778 14 67 55 eri omu maziina ga Natukunda Janet. Gashakwa Susan Chelsea.